האלטן די גמרא דף ע"ד עמוד א', כמעט אינגאנצן אויבן, יתיב רב יוסף קמיה דרבינא. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכי' עליו השלום, מאן דחודש לכ' סיוון רב צבי דער פאלמאן לעילוי נשמת זיין טאטע הרב הגאון רבי זיינער זישע בר' משה אירי, אויך רב סוחר וועבער'ס ברודער, היינט די יארצייט בלייבט בחיים לחיים ר' הילד דוד בן ישי שוין אסאך יארן די אייבערשטער זאל העלפן תורה זאל זיין לעילוי נשמתו. ביסט נאר אזוי שלמה? די אינגערמאן וואס רעדט פון לעסוק בדברי סופרים, מען מאכט א ברכה, מען מוטשעט זיך ליל שישי גמרא, מען טרייט איינצושלאפן, ווען מען שלאפט איין און מען מוטשעט זיך, איז מען יוצא עמלות, וואס מיינט עמלות בתורה, דאס איז די גרעדע וואס דעמאלטס ביי די סיום. יתיב רב יוסף קמיה דרבינא, רב יוסף געזעצן פאר רבינא, מען האט געשמועסט אין לערנען ויתיב וקאמר, אמר רב יהודה אמר רב, לאמיר מדייק זיין, פון וועם האט ער נאכגעזאגט אין נאמען פון רב? אכלו לזה, אונז האבן גערעדט דא וועגן א אבר פון א בהמה וואס האט was almost chopped off, לאמיר טראגן, לאמיר רעדן פון א פיס, ס'איז געווען דריי פערטל אפגעהאקט, it was dangling. so בפשטות האט די גמרא פארשטאנען אז מ'רעדט דא אז די אבר האט זיך געשאקלט פון די בהמה אליינס, מ'האט גע'שחט'ן די בהמה, again נישט די איבר, די בהמה, די גרויסע בהמה הענגט א פיס דריי פערטל אראפ און מ'שחט עס, און געהאלטן אז שחיטה עושה ניפול, דאס הייסט, איז כאילו ס'איז שוין אזוי ווי נפילה, כאילו ס'איז שוין אראפגעפאלן, אויב אזוי איז עס אבר מן החי מן התורה, עד כדי כך זאגט ער, אכלו לזה האט מען געגעסן די אבר, לוקה גייט ער באקומען מלקות אלס אבר מן החי. אמר ליה ההוא מרבנן, האט איינער פון די חכמים געזאגט אן צו רבינא, לא תציית ליה, don't accept his words, הער אים נישט אויס, ווייל הכי אמר רבי יצחק בר שמואל בר מרתא משמיה דרב, again נאכאמאל רב. אז אמר רבי יצחק בר שמואל בר מרתא משמיה דרב, אז אכלו לזה טאמער האט געגעסן די אבר המדולדל די אבר וואס שאקלט זיך, אינו לוקה באקומט ער נישט קיין מלקות ווייל ס'איז נאר א איסור מדרבנן, מלקות איז אויף א איסור תורה, ס'דא מכות מרדות וואס איז א דרבנן'דיגע מלקות אבער officially מלקות אין די תורה אין די גמרא מיינט א דאורייתא'דיגע מלקות. אמר ליה רבינא so אמאן אמאן נסמוך, אויף וועם גיי איך מיך פארלאזן what should I do, כ'האב דא א רב וואס זאגט מ'באקומט מלקות און איינער זאגט נאך פון רב מ'באקומט נישט קיין מלקות, וואס איז די ריכטיגע מהלך? אהדרינהו רב יוסף לאפיה, רב יוסף was not happy מיט די מיט די give and take, he was not happy מיט די וויאזוי מ'האט זיך דא אויסגעדרוקט, ער האט זיך אוועקגעדרייט די פנים בכעס, אמר ליה האט ער געזאגט מאי קושיא what's the issue, וואס מאכסטו א גאנצע מצב דא, כי אמרי אנא ווען איך האב געזאגט בשם רב אז דער וואס עסט א אבר המדולדל באקומט מלקות, האב איך געזאגט במיתה, ווען די בהמה איז געשטארבן אן קיין שחיטה, דעושה ניפול ווייל מיתה מאכט כאילו עס איז שוין אראפגעפאלן פארדעם לגמרי פאר די בהמה איז געשטארבן, און ממילא איז עס נישט considered קיין נבילה, נאר ס'איז אבר מן החי. רב יוסף וואס האסטו געוואלט זאגן מיט דעם אז ס'איז אבר מן החי? גייסט באקומען מלקות, אין other words, ווען דו ווארנסט אים אן, עס עס נישט, דארפסט אים ווארענען מיט די ריכטיגע לאו, טאמער דו ווארנסט אים עס עס נישט ווייל ווייל דאס ווייל ס'איז יום כיפור און ס'איז נישט יום כיפור, גייט ער נישט באקומען קיין מלקות, זאלסט אים ווארענען וועגן די איסור וואס ער טוט, האט ער געזאגט זאלסט וויסן ביסט עובר אויף אבר מן החי. אבער כי אמר איהו, ווען ר' יצחק בר שמואל האט געזאגט אין נאמען פון רב אז דער וואס עסט א אבר המדולדל, וואס שאקלט זיך אראפ, וואס הענגט זיך אראפ אז מען באקומט נישט קיין מלקות, האט גערעדט וועגן בשחיטה ווען די בהמה איז געשאכטן געווארן כדין דאינו עושה ניפול וואס דעמאלס זאג איך נישט אז ס'האט חל געווען די שחיטת בהמה האט נישט חל געווען אויף די אבר הניפול אויף די אבר וואס וואס הענגט זיך אראפ דארט און פארדעם איז מותר באכילה מן התורה ס'ווערט כשר מיט די שעכטן דאס זענען מדרבנן האט מען געזאגט אז ס'איז אסור און מיט דעם איז רב מסכים לגמרי מיט ר' יוחנן אז דאס איז די חילוק אויב ס'איז געווען דורך מיתה דאמאלס איז אבר מן החי מ'קומט מלקות אויף דעם אויב ס'איז געווען דורך שחיטה שחיטה איז מאכט נישט קיין ניפול און ממילא וועט מען נישט עובר זיין אויף דעם, נאר מדרבנן. אמר רבא, מנא מילתא דאמר רבנן, וויאזוי ווייס איך דער כלל וואס אונז רעדן מיר דא וועגן, די רבנן האבן געזאגט אז מיתה עושה ניפול, אז מיתה ווען ס'שטארבט naturally הייסט די אבר כאילו איז אראפגעפאלן פארדעם, און שחיטה אינו עושה ניפול. דאס הייסט דאס איז פשוט צו פארשטיין די חילוק צווישן שחיטה למיתה. מיתה מאכט עס נבילה, ווען ס'שטארבט סתם אזוי, ס'כאפט א הארץ אטאק מאכט עס נבילה, שחיטה saves it from נבילה, ס'מאכט עס נישט קיין נבילה. אבער פארוואס זאל זיין א חילוק אין די אבר וואס שאקלט זיך? ממה נפשך? אויב פארשטייסטו אז בשעת די בהמה שטארבט הייסט עס כאילו ס'איז אבר מן החי, in other words it's disconnected, הייסט דו קוקסט עס אן ווי די אבר האט זיך אראפגעבראכן בשעת די בהמה לעבט נאך. אויב אזוי ביי שחיטה פארוואס זאל מען נישט זאגן די זעלבע זאך? וואס איז א חילוק וועלכע וועג די נשמה פליט ארויף אויבן דורך א airplane אדער דורך א truck? למעשה ס'פארט ארויף ס'איז separate אבר מן החי. אויב פארקערט אז ס'הייסט אזוי ווי א חלק פון די בהמה לגבי שחיטה, פארוואס זאל איך נישט זאגן אזוי לגבי מיתה און ס'זאל יא האבן א דין נבילה? אויף דעם האט ער געענטפערט, כ'זע ווייל ס'שטייט אין פסוק ביי די פרשה פון די שרצים וכל אשר יפול עליו מהם במותם יטמא, אז די ווארט במותם למעוטי מאי, וואס קומט אן? ס'איז א לשון פון א מיעוט, נאר די וועג פון שטארבן, אילימא למעוטי בחייהם, אז א שרץ וואס פאלט אויף א זאך וואס לעבט, די פסוק זאגט ס'איז נישט מטמא, די זאך וואס פאלט איז נישט מטמא ס'קען נישט זיין ווייל מנבלתם נפקא, איך ווייס שוין פון די ווארט מנבלתם מיינט אז ס'איז נישט קיין לעבעדיגע זאך, נאר ווען ס'איז געווען נבילה דעמאלטס גייט עס מטמא זיין. היות די תורה האט דערמאנט נבילה איז קלאר מ'רעדט וועגן טויטע שרצים, מ'רעדט, איך דארף נישט האבן די במותם מיר צו זאגן אז מ'רעדט וועגן א טויטע שרץ. אלא נאר וואס דען? וואס גיי איך טון מיט די עקסטרע במותם? כ'גיי זאגן כאילו ס'שטייט וכל אשר יפול מהם במותם, אין אדער ווארדס, דורכן שטארבן הייסט א אבר המדולדל כאילו זיי זענען אראפגעפאלן פון דעם אבער נישט ביי שחיטה, ס'איז כאילו ס'וואלט געשטאנען יפול במותם, אז א אבר המדולדל במיתה הייסט אזוי ווי ס'איז אראפגעפאלן בחיים, מה שאין כן שחיטה איז סטיל קאנסידערד קאנעקטעד. ושמע מינה, מ'לערנט ארויס פון דעם אז מיתה ווען ס'שטארבט נעטשרעלי עושה ניפול איז כאילו ס'איז שוין אראפגעפאלן בחיים ממילא איז אבר מן החי, אבער ואין שחיטה עושה ניפול במותם מ'זאגט דווקא ווען ס'איז געשטארבן נעטשרעלי. אמר ליה רב אדא בר אהבה לרבא והא קרא בשרצים כתיב, מאכסט א גאנצע דרשה וועגן א אבר וואס פאלט אראפ, די פסוק רעדט דא וועגן וואס? שרצים, שרצים זענען טמא במותם בכל אופן סיי טאמער ס'איז געווען שחיטה ס'נישט שייך א שחיטה ביי שרצים, אבער סיי טאמער ס'איז געשטארבן נעטשרעלי, סאו וויאזוי קענסטו זאגן אז די פסוק רעדט וועגן שחיטה אז ס'איז נישטא קיין ניפול? ס'איז נישט שייך קיין שחיטה ביי א מייז, וואס איז וואס נוגע? סאו היינט איז די יארצייט פון הייליגן ישמח משה, יא כ ח איז די יארצייט פון הייליגן ישמח משה, זיין אייניקל, actually א איר אייניקל, רבי טובי' בריגלער איז געווען א קינד בשעת די מעשה, האט ער דערציילט, ס'איז געווען א סוחר פון וואס האט געהאנדלט מיט ווייץ, ער האט געהאט גרויסע warehouses פון ווייץ, עס קויפט אין די ווינטער, סוף זומער, מ'האט עס אוועקגעלייגט, מ'האט געהאט, מ'האט צוגעשטעלט ווייץ א גאנץ יאר פון די warehouse. די ערגסטע זאך וואס קען געשען צו אזא ביזנעס, די מייז. איינמאל די מייז קומען אריין מאכן זיי א חורבן, און מ'האט זיך נישט געקענט קיין עצה געבן, מ'האט ווי מ'האט נאר צוגעמאכט א לאך האט זיך אויפגעמאכט נאך א לאך, און ממש he was gonna lose everything. ברוב צער איז ער געלאפן צו די רבי, זיין רבי די ישמח משה, ס'איז די ישמח משה געווען זייער busy מיט קמיעות, אסאך געשריבן קמיעות, האט אים געגעבן א קמיע און האט אים געזאגט לייג עס ביי די פלאץ פון די לאך, און דארט ווי די מייז גייען אריין, ולהשם הישועה, פון דארט וועט קומען די ישועה. so דער רבי טובי' בריגלער דער איר אייניקל מיט אנדערע קינדער פון וואס מ'האט געדרייט דארט אין שטוב האבן געזאגט עס גייט דא זיין action לאמיר זען וואס גייט געשען. האבן זיי געוואטשט ווי ער לייגט אריין די קמיע דארטן און גלייך איז געקומען די ערשטע מייז און האט אריינגעביסן, אזוי ווי ער האט אריינגעביסן דערין איז געקומען א צבא רב פון מייז, צוריסן די מייז וואס האט עס געגעסן, און they marched on פון דארטן ארויס. סתם א מ'רעדט וועגן במותם וויאזוי שרצים שטארבן, שחיטה נישט, איך קען זיין דאס הייסט שחיטה אז מען צורייסט עס אויף אזא אופן אבער על כל פנים זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל. אמר ליה האט רב אדא געזאגט צו האט רב אדא האט רבא געענטפערט צו רב אדא בר אהבה אם אינו ענין לשרצים אויב דו דארפסט נישט האבן די במותם צו לערנען די דין פון שחיטה אז שחיטה מאכט נישט קיין ניפול לאו בני שחיטה ניט ווייל ס'נישט שייך קיין שחיטה דאמאלס תנהו ענין לבהמה נוצט די ווארט במותם פאר לגבי לגבי א בהמה אז ס'דא א חילוק צווישן מיתה און שחיטה. פרעגט די גמרא ואכתי מיבעי ליה איך דארף דאך האבן די ווארט במותם פאר א צווייטע דרש אז שרצים זענען מטמא א אינטערסאנטע לימוד דווקא כעין מיתה טאמער ס'איז ממש אזוי ווי די ערשטע סעקונד פון שטארבן לחין מטמאין טאמער די שרץ איז נאך פייכט it's fresh it's just off די machinery איז עס מטמא אבער יבשים איינמאל ס'איז געווארן jerky, ס'איז געווארן אינגאנצן פארטריקענט, אין מטמאין קענען זיי שוין מער נישט מטמא זיין, אויב אזוי דארפסטו האבן די במותם פאר א צווייטע לימוד, וויאזוי קענסטו עס לערנען לגבי שחיטה די חילוק צווישן במיתה אז אז מיתה מאכט נישט קיין ניפול, די גמרא תרי במותם כתיבי שטייט צוויי מאל די ווארט במותם וואס זענען דארט אין די בריוו, די פסוק זאגט אלה הטמאים לכם בכל השרץ בכל השרץ על כל הנוגע בם במותם יטמאו עד הערב, שטייט ווייטער פסוק וכל אשר יפול עליו מהם במותם יטמאו, אויב אזוי האסטו צוויי, איינס גיי איך נוצן אז שרצים זענען מטמא נאר ווען ס'איז נאך פריש, similar בשעת מיתה, די צווייטע איז available צו זאגן דווקא מיתה מאכט ניפול פאר איברים וואס שאקלן זיך פון א בהמה און נישט קיין שחיטה. back צו די מחלוקת וואס האבן געלערנט צווישן ר' מאיר און די חכמים, אויב א אבר פון א עובר, א pregnant בהמה, יא שטעקט ארויס דארט אין די פיס, טאמער סגייט טאמער ס'ווערט נטהר מטומאת נבילה דורך דעם וואס מ'האט גע'שחט'ן די מאמע, again, מ'שחט די מאמע און ס'שטעקט זיך ארויס א פיס פון די רחם. ווערט די בהמה כשר דורך דעם אדער נישט? ווערט די פיס א נבילה? inside קען מען עסן מיט די מאמע. די פיס וואס שטעקט זיך ארויס ווערט עס א נבילה ס'זאל מטמא זיין אדער נישט? אמר רב חסדא, מחלוקת איז באבר דעובר חי. די גאנצע מחלוקת איז נאר ביי ווען די קינד די אינעווייניג די בן פקועה איז לעבעדיג, דעמאלס זאגן די חכמים די שחיטת האם איז מתיר די אבר וואס גייט ארויס, ס'איז נישטא קיין נבילה ווייל די חכמים זאגן יעדע עובר די גאנצע עובר איז מותר בשחיטת האם, די אבר וואס גייט ארויס גייט פארדינען, גייסט נישט קענען עסן, אבער קיין נבילה גייט עס נישט ווערן. אבל אבר דעובר מת, טאמער דער קינד איז געשטארבן דארטן אינעווייניג, ס'איז שוין טויט בשעת די שחיטה, דברי הכל, גייט יעדער איינער מודה זיין, שחיטה עושה ניפול כאילו ס'איז שוין געשען פארדעם, אויב אזוי it's not gonna be saved מדין נבילה, ס'איז כאילו מ'האט שוין אפגעהאקט די פיס פארדעם, די קינד איז דאך טויט. אויב אזוי איז א רעגולער שטיק נבילה גייט עס מטמא זיין אזוי ווי נבילה. רוב עובר גייט זיין מותר באכילה אפילו ס'איז טויט, נאכדעם וואס מ'האט געשחט'ן די מאמע. אפילו מותר באכילה. אבער די אבר וואס איז ארויסגעגאנגען וועט די שחיטה נישט העלפן און מ'וועט עס מטמא זיין אזוי ווי נבילה. אזוי האלטן די חכמים. ורבה אמר רבה זאגט כמחלוקת בזה, אזוי ווי די מחלוקת פון די חכמים און ר' מאיר זענען ביי א אבר פון א עובר חי, כך מחלוקת בזה אזוי איז אויך די מחלוקת ביי א עובר שמת. לויט די חכמים די שחיטת האם איז מטהר אפילו א אבר וואס גייט ארויס פון א עובר מת. רבה האלט אז א עובר מת וואס טרעפט זיך אינעווייניג איז considered כאילו ס'איז לעבעדיג אגב האם, און דאס איז א חלק פון די פיס איז עס מותר as well. ס'איז פשוט אין די משנה האט מען אויך אזוי געלערנט אזוי ווי רבה האט פארשטאנען אז שחיטת האם העלפט אפילו פאר די עובר, די אבר וואס גייט ארויס אז ס'זאל זיכער נישט מטמא זיין לויט די חכמים. שטאנען אין די משנה בן שמונה חי, טאמער האט מען געטראפן א עובר אינעווייניג א בן פקועה וואס איז אלט געווען אכט חדשים, איז אין שחיטתו מטהרתו גייט די שחיטה נישט מטהר זיין מדין נבילה, ווייל אין במינו שחיטה, אונז ווייסט מען אז בן שמונה. וואס מיינט אלט געוועזן אכט חדשים? ס'איז א קינד וואס איז ready צו ווערן געבוירן ביי אכט חדשים, ס'איז basically א נייפל, ס'איז considered אין במינו שחיטה, ס'קען נישט survive ן, סאו ס'איז כאילו ס'איז basically אזוי ווי א פערד, ס'איז נישטא אין במינו שחיטה, ס'איז נישט נוגע, שעכטן גייט עס נישט כשר מאכן. פרעגט די גמרא והתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא אז בן שמונה חי, א בהמה וואס איז געבוירן געווארן צו אכט חדשים, יוכיח עט זיין א ראיה אז שחיטה גייט עס נישט מטהר זיין בהכרח אלע בעלי חיים וואס האבן במינו שחיטה, שאף על פי שיש במינו שחיטה, even though ס'איז דא אזא סארט קינד וואס איז יא דא ביי דעם שחיטה, אין שחיטתו מטהרתו גייט עס נישט מטהר זיין פון נבילה. די ברייתא האט דא געוואלט אוועקשטופן די ראיה וואס האבן געזאגט אין די משנה אז שחיטת טריפה קען מטהר זיין ווייל ס'איז יש במינו שחיטה, אבער אונז זעהן מיר דא opposite ווי אונזער משנה אז הולד בן שמונה הייסט, אונזער משנה האט געזאגט אז ס'הייסט אין במינו שחיטה, די ברייתא רופט אן די בן שמונה אז יש במינו שחיטה, וויאזוי קען די ברייתא עס אנרופן יש במינו שחיטה? ווי זעהן מיר אז שחיטה גייט אן ביי א עובר וואס איז פון אכט חדשים? דאס הייסט די משנה האט פארשטאנען בפשטות בן שמונה איז אין במינו שחיטה, מיט דעם האט די משנה געמאכט א חילוק צווישן בן שמונה לטריפה, צווישן א חילוק צווישן א אכט חדשים'דיגע בהמה versus א טריפה, ביי א טריפה איז יש במינו שחיטה, דער איז גראדע געווארן א טריפה, אבער א רעגולער שעפעלע איז במינו שחיטה און ממילא העלפט די שחיטה צו ראטעווען פון טומאת נבילה. מה שאין כן א בן שמונה איז אין במינו שחיטה און ממילא גייט נישט העלפן די שחיטה מטהר צו זיין מדין נבילה. אבער די ברייתא שרייבט בפירוש בן שמונה הייסט יש במינו שחיטה, וויאזוי קען די ברייתא דאס לערנען? אמר רב כהנא, האט רב כהנא געזאגט אז פשט אין די ברייתא איז יש במינו שחיטה אגב אמו, אויב האט מען גע'שחט'ן די מאמע און מען האט געטראפן די בן שמונה inside גייט עס ווערן מותר נישט מיט די אייגענע שחיטה נאר צוזאמען מיט די מאמע גייט עס ווערן מותר, so די שחיטת האם איז יש במינו שחיטה, פארדעם רופט עס אן די ברייתא אפילו א עובר בן שמונה איז יש במינו שחיטה, און ממילא מיט דעם האט מען זיך באנוצט אלס א proof אז אפילו א בעל חי וואס איז יש במינו שחיטה גייט די שחיטה נישט מטהר זיין מדין נבילה ווי לאנג ער אליינס איז נישט מותר באכילה דורך די שחיטה, און מיט דעם האט די ברייתא אוועקגעשטופט די טענה אז שחיטת טריפה זאל מטהר זיין מדין נבילה ווייל איך זעה דאך כ'האב דא א מין וואס איז נישט מטהר מדין נבילה. נאר ותנא דידן, אונזער משנה, פארוואס האלט ער דער קינד איז אין במינו שחיטה, ווייל מינה דאמו לא פריך, ברענג מיר נישט קיין ראיה פון די מאמע, דאס הייסט נישט אז ס'איז יש במינו שחיטה, די מאמע איז א separate entity, א separate social security number, ברענג מיר נישט קיין ראיה, ער האלט די עובדה אז די עובר איז inside די מאמע, ס'ווערט מותר דורך שעכטן פון די מאמע, דאס איז נישט גענוג אפצופרעגן די פריערדיגע טענה, היות די שחיטה איז הולד בן שמונה אליינס, די eight month creature קען נישט זיין מותר בשום אופן, האלט די טענה דאס הייסט שוין נישט דאס הייסט שוין אין במינו שחיטה און אויף דעם גייט נישט ווערן אויס נבילה דורך שעכטן די מאמע אדער אים אליינס שעכטן און ממילא פרעגט עס נישט אפ די טענה אז א טרייפה זאל ווערן מותר ווייל יש במינו שחיטה. קומט אויס ס'איז דא צוויי teams לאמיר עס רופן, צוויי זייטן פון די coin, א פערד און א דבר אחר, א קעמל, anything איז קלאר דאס איז זיכער אין במינו שחיטה completely איז זיכער אז די שחיטה, אפילו דו שעכטסט א קעמל, גייט עס נישט ראטעווען מיט די נבילה, ס'איז אין במינו שחיטה, שחיטה does nothing for it. די other extreme וועט זיין א טרייפה, א שעפעלע, א fully grown שעפעלע, מ'האט עס געשאכטן, אה, ס'איז געווארן א טרייפה, ס'איז יש במינו שחיטה, אויב אזוי, גייט עס ראטעווען, די שחיטה גייט העלפן ס'זאל נישט האבן קיין דין נבילה, מ'טאר עס נישט עסן, ס'וועט נישט מטמא זיין אזוי ווי נבילה. ערגעץ אינצווישן איז דא דער בן שמונה, דער בן ח' חדשים, די תנא פון די משנה האלט אז ס'איז ממש exactly אזוי ווי א פערד, ס'הייסט אין במינו שחיטה at all, און ממילא איז א דין ווי א נבילה, ס'איז בכלל נישט גלייך צו טריפה, ביי טריפה איז טאקע געבליבן די דין אז שחיטה גייט מטהר זיין. די תנא פון די ברייתא האלט, בן שמונה איז similar צו א טריפה, ווייל ס'הייסט יש במינו שחיטה אגב אמו, ווייל די מאמע קען, ער קען ווערן מותר דורך די מאמע, און עם כל זאת זעהן מיר אז ס'גייט נישט ראטעווען פון נבילה, אויב אזוי ווי איז די מקור אז א טריפה בלייבט יא בטהרה לגבי נבילה, און ביי די בן פקועה די אכט חדשים'דיגע גייט עס נישט ארבעטן, so אויף דאס פרעגט דא די גמרא, ולהאי תנא, ווי בין איך פארלוירן געווארן דא, ולהאי תנא דפריך. לויט די תנא פון די ברייתא וואס האלט אז די עובר בן שמונה ווערט מותר באכילה דורך שחיטת אמו איז גענוג צו הייסן במינה שחיטה, און מיט דעם האט ער אפגעפרעגט די טענה פון די תנא פון די פריערדיגע תנא אז א טרייפה וואס מען האט גע'שחט'ן זאל ווערן מותר פון נבילה, טרייפה דשחיטתה מטהרתה מנא ליה, וויאזוי ווייסטו אז די דין פון א טרייפה גייט טאקע מטהר זיין פון נבילה ווייל די בן שמונה איז אויך אזא סארט פון should be in that list. זאגט די גמרא נפקא ליה לערנט עס ארויס מדרב יהודה אמר רב, דאמר רב יהודה אמר רב, אמרי לה במתניתא תנא ס'דא וואס זאגן אז מען האט געלערנט אין א ברייתא, אמר קרא שטייט אין פסוק, וכי ימות מין הבהמה, אז ס'וועט שטארבן א בהמה הנוגע בנבלתה, יטמא עד הערב, דער מין איז א לשון מיעוט, מקצת בהמה מטמא, ס'דא א פארשידענע בהמות וואס די נבילה ווען ס'שטארבט עט מטמא זיין, און מקצת בהמה אינה מטמא, ואיזה זו, וועלכע איז נישט מטמא? זו טריפה ששחטה, א טריפה וואס מ'האט געשחט'ן, גייט נישט מטמא זיין, ס'האט נישט די דין נבילות, even though דער שחיטה גייט אז ס'איז מיאוס, נישט קיין כשר'ע שחיטה, עס גייט נישט מתיר זיין באכילה, אבער קיין נבילה עט עס נישט ווערן. בעי רב הושעיא. עס גייט sound ען זייער זייער פרעמד, like וואס פרעגט ער דא? אבער איך זעה באלד ס'איז נוגע, ס'איז נישט גארנישט אזוי פרעמד. ס'איז בעי רב הושעיא, וואס וועט זיין הושיט ידו למעי בהמה? די מאמע איז טראגעדיג, ס'איז דא א בן פקועה אינעווייניג, ער שטעקט אריין די הענט און ער שעכט דער קינד פון אינעווייניג מיט א מעסער. ושחט בן תשעה חי, געשאכטן א fully grown בן פקועה, די מאמע שוין איז having contractions already, ס'האלט שוין ביים געבוירן און ער גייט אריין אינעווייניג אין א שחט, מאי, גייט די שחיטה מתיר זיין באכילה אדער נישט? אז מ'וועט זעהן אביסל ווייטער, ר' מאיר און די חכמים האבן א מחלוקת וואס איז די דין בכלל ביי בן פקועה וואס איז ניין חדשים, ס'איז געווען ניין חדשים ביי די מאמע און מ'האט געשחט'ן, די רעגולער דין בן פקועה, so ר' מאיר האלט אויב ס'איז fully grown, ס'איז fully developed, ס'לעבט, ס'איז א בריה בפני עצמו, גייט עס נישט מותר ווערן מיט די מאמע'ס שעכטן אפילו ס'איז א בן פקועה, אפילו מ'האט עס געשחט'ן, sorry, ס'איז fully developed, דארפסטו עס אליינס שעכטן. די חכמים האלטן, עובר במעי אמו ווערט ניתר בכל ענין, ווילאנג ס'איז אינעווייניג, אפילו ניין חדשים, I don't care ווי אלט עס איז, אפילו 10 חדשים. גארנישט, ס'איז fully grown, ס'איז fully developed, האסט געשחט'ן די מאמע, ס'איז נישטא קיין אבר מן החי, ס'לעבט. מ'קען נישט, לעבעדיגעהייט קען מען דארף ארויסנעמען די בלוט וועט מען זעהן, ער קען נישט אלס אבר מן החי, ס'איז א issue אויף אבר מן החי, ס'איז מיאוס, אנדערע אישוס. even אבר doesn't go away. דיין רב אושי האט א שאלה ווען מ'האט נישט גע'שחט'ן די מאמע. די מאמע לעבט אפיציעל. מ'שטעקט אריין די הענט אינעווייניג און ער שעכט די קינד די עובר inside. גייט די שחיטה העלפן? איז שחיטה gonna work אפילו ס'איז לא יצא מעולם לאוויר העולם, ס'איז קיינמאל נישט ארויס פון אינדרויסן, גייט שחיטה העלפן אדער נישט? זאגט די גמרא תיבעי לר' מאיר ותיבעי לרבנן. די גמרא איז מסביר. תיבעי לר' מאיר, עד כאן לא קאמר ר' מאיר אז בן פקועה טעון שחיטה אז מ'דארף עס שעכטן separately, שעכטן די מאמע גייט נישט העלפן, הני מילי היכא דיצא לאוויר העולם, ס'איז שוין געווען ס'האט געאטעמט פון זיך אליינס, ס'איז שוין געווען אינדרויסן, דעמאלס פעלט אויס א שחיטה. אבל במעי אמו, וואס קען זיין די זיינע סימנים הייסט אפילו נישט קיין סימנים, קען זיין to the other extreme, לא שריא ליה שחיטה, די שחיטה גייט נישט העלפן, ס'איז אזוי ווי די שעכטסט די פיס, פאר די שעכטסט די פיס האסטו זיכער גארנישט געטון, קען זיין ס'וועט נישט כשר ווערן, און זיכער אז מ'דארף האבן די ספק לויט די חכמים, ווייל לשיטתם אפילו א בן פקועה וואס ארויס לאוויר העולם נאכדעם וואס מ'האט געשחט'ן די מאמע העלפט נישט דארף מען נישט שעכטן ווייל די מאמע'ס שעכטן האט אים מתיר געווען כאילו מ'האט עס שוין געשחט'ן אויב אזוי איז א קל וחומר אז ס'גייט נישט ווערן מותר דורך שעכטן נאכדעם וואס מ'גייט אים אליינס שעכטן או דילמא אדער קען זיין אפילו לרבנן אז וואס שחיטת עובר במעי אמו הייסט שחיטה ארבעה סימנין אכשר ביה רחמנא אין other words די תורה געבט דיך א choice אדער קען עס ווערן מותר דורך שעכטן די מאמע אדער קענסטו ווערן מותר דורך אים אליינס שעכטן. ס'איז נישט קיין פראבלעם די פאקט אז ס'ווערט מותר דורך שעכטן די מאמע מיינט נישט אז דורך אים אליינס שעכטן נישט. פארקערט, זיכער טאמער מ'גייט אים אליינס שעכטן וועט עס זיין כשר. אמר רב חנניה, תא שמע, כ'וועל דיר פושט זיין די שאלה פון אונזער משנה. אונז האבן געלערנט, הרי שנולדה טריפה מן הבטן, ס'איז קיינמאל נישט געווען קיין שעת הכושר פאר די בהמה, ס'איז אלעמאל געווען, ס'איז פון די ערשטע מינוט איז שוין געווען א טריפה. וויאזוי ווייסטו אז ס'ווערט מותר בשחיטה? וויאזוי ווייסטו אז די שחיטה גייט ראטעווען מדין נבילה? so פון די משנה קומט אויס אז א בהמה וואס איז געבוירן געווארן מיט טריפות איז basically considered לא היתה לה שעת הכושר. נאר אפילו אויב די טריפות געשענט א מינוט פארן געבוירן ווערן איז עס אויך included אין דעם. יעצט ואי איתא אויב ס'איז אמת אז מ'קען אריינגיין אינעווייניג און שעכטן די קינד משכחת לה דהיתה לה שעת הכושר, it was eligible, מ'האט עס געקענט עסן דורך שחיטה, די שחיטה וואלט געקענט כשר מאכן. דאי בעי עייל ידיה ושחטיה, ער קען אריינשטעקן די האנט אינעווייניג און עס שעכטן פאר ס'איז געווארן א טרייפה. אבער היות די משנה זאגט אז א טרייפה מן הבטן האט קיינמאל נישט געהאט קיין שעת הכושר, זעהן מיר אז שחיטה ארבעט נישט inside. אמר ליה רבא האט רבא געזאגט תנאי שנוצרה טריפה מן הבטן, ס'דא א פאל וואס פון די ערשטע מינוט וואס די קינד ווערט באשאפן, וואס ס'דא א פארם פון א קינד, איז עס שוין א טרייפה, ווי אזוי קען דאס זיין? משכחת לה בבעלת חמש רגליים, טאמער ס'האט פינף פיס, דעמאלס איז עס א טרייפה פון די ערשטע מינוט ווייל ס'דא א כלל אין שס, כל יתר כנטול דמי, anything extra, וואס געשעט ווען מ'לייגט צופיל טשיז אויף א פיצא קען מען עס נישט עסן, ס'רינט פון אלע זייטן, מ'קען עס שוין נישט עסן, טאמער ס'דא א פיפטע פיס איז א טרייפה כאילו ס'וואלט געפעלט א פיס און ביי דריי פיס איז עס זיכער א טרייפה, אויב אזוי איז האט עס קיינמאל נישט געהאט קיין שעת הכושר, אבער קען זיין א עובר וואס איז געבוירן געווארן בשלימות, ס'איז געווארן א טרייפה גלייך פארן געבוירן, איז מעגליך ס'האט געהאט א שעת הכושר ס'זאל צוריקהאלטן א שעת הכושר צו שעכטן ביי אמו פאר ס'איז געווארן א טרייפה. קומט אויס ס'איז נישט נפשט געווארן די שאלה טאמער שחיטה ביי בן פקועה במעי אמו טאמער ס'איז כשר אדער נישט. נאר ס'זעט אויס זייער זייער פרעמד, like really וואס רעדט מען דא? וואס איז נוגע? פארוואס זאל מען האבן די שאלות בכלל? אבער מיר זעהן למעשה בזמן הזה נוצט מען זיך מיט אזעלכע יסודות. אונז ווייסט מיר רוב surgeries היינטיגע צייטן, kidney surgeries, liver surgeries און plenty אנדערע, כמעט וואס נישטא קיין human intervention, ס'איז כמעט אלעס done by computers, ס'דא א די robot האט א די machinery האט א מעסער און ס'טוט basically כמעט אלעס. יעצט קען זיין מ'מעג אפילו שעכטן א בהמה אויף אזא אופן. פארוואס? ס'הייסט כוחו, אויב ער push ט א button וואס וואס literally ער push ט די מאשין, קען זיין ס'וואלט נאך געקענט צו וואס וואלט מען געוואלט קלערן אז קען זיין ס'קען נאך ארבעטן, קען זיין מ'קען שעכטן א רעגולער בהמה. יעצט וואס וועט זיין מיט שרייבן א ספר תורה? הייסט דורך אנדערע אופנים כוחו? איז דא וואס ווילן זאגן טאמער ס'איז אין א form similar צו א typewriter, דו push סט א button ס'שרייבט אויס, קען זיין ס'וואלט נאך געארבעט. א קאמפיוטער ווי דו לייגסט אריין א program and then just hit enter און ס'שפריצט ארויס די גאנצע זאך, דארט לכאורה גייט עס נישט ארבעטן. ביי איינער וואלט. לגבי חול המועד, וואס האלט אז ס'הייסט נישט קיין כתיבה שרייבן אויפן קאמפיוטער? וועגן print ן אדער שרייבן אויף די screen? אויף די screen. איך רעד אפילו די hit enter און ס' print ארויס, איז דא א pen מיט ריכטיגע ink. היות די not really involved העט עס נישט הייסן כוחו. אבער ס'דא וואס ווילן זאגן ס'איז אויפגעקומען מיט א נייע פאטענט. ס'דא א rubber stencil און מ'לייגט ארויף ink און נאכדעם push ט מען אויף יעדע אות און מ'push ט ארויס די ink. ס'קומט אויס זייער שיין. so ס'איז כמעט basically אזוי ווי כוחו. ס'דא וואס האבן געוואלט זאגן אז אז ס'זאל זיין מותר. קען אינזין האבן לשם כתיבת ספר תורה, קען זיין ס'זאל זיין מותר. אבער אנדערע האבן גע counter ט די טענה און זאגן אז אויב איז איינער נעמען א roller, נעמען א גרויסע heavy ברעט און push ן די גאנצע דף אויף איינמאל. ס'איז הייסט זיכער נישט געשריבן. למעשה פארשטייט זיך מ'האט גע'אסר'ט אבער סתם די thought דערפון אז it's still applicable אפילו היינטיגע צייטן. קען זיין. ס'איז געווען אפאר יאר צוריק, אפאר יאר צוריק אין ירושלים אין ארץ ישראל איז געווען אזא אזא פראבלעם ממש פון א קאמפיוטער וואס האט געהאלטן די פעדער איינגעטונקען אין ink און געשריבן און געשריבן און געשריבן און געשריבן אין א הערליכע הערליכע כתב, אבער דארט איז געווען א שאלה מיט stencils, איך מיין makes sense געווען אפילו אפאר יאר צוריק איז געווען א שאלה וועגן מ'האט literally געלייגט א stencil אויף די פארמעט געגאסן ink אויף די גאנצע page און ס'איז ארויסגעקומען beautiful. דאס הייסט לכאורה נישט כוחו. יא. okay. געוואלדיג. זאגט די הייליגע משנה. השוחט את הבהמה, איינער שעכט א בהמה, עיין ד' עמוד א' די משנה. השוחט את הבהמה, ומצא בה בן שמונה חי או מת. א אכט חדשים'דיגע טויטע אדער לעבעדיגע איז נישט קיין חילוק. או בן תשעה מת, אדער א fully developed ניין חדשים'דיגע בהמה inside, קורעו קען ער אויפרייסן אן שעכטן די קינד, ס'ווערט מותר בשחיטת אמו. אפילו ס'איז טויט, קענסטו עס עסן, אבער, אזוי ווי שי' האט דא דערמאנט פריער, ומוציא את דמו, די בלוט ווערט נישט מותר באכילה, ס'איז אזוי ווי בלוט פון any אנדערע בעל חי וואס דאס טאר מען זיכער נישט עסן, אזוי ווי א פיס פון א בהמה וואס מ'האט געשאכטן, מעגסט עסן די פיס, אבער דארפסט קודם ארויסנעמען די בלוט, אזוי אויך די אנדערע, די בן פקועה דארף מען ארויסנעמען די בלוט, מ'טאר נישט עסן פאר מ'נעמט ארויס די בלוט. איינער וואס שעכט א בהמה ומצא בן תשעה חי, ער טרעפט אינעווייניג א לעבעדיגע ניין חדשים'דיגע fully developed בן פקועה, טעון שחיטה, האלט ר' מאיר אז מען דארף שעכטן דער קינד, ס'ווערט נישט מותר בשחיטת אמו, ס'איז שוין fully developed, איז א בריה בפני עצמו, א separate social security number, ממילא דארף מען עס שעכטן separately, וחייב באותו ואת בנו, היות דו שעכטסט יעצט די מאמע, דאמאלס טארסטו אים נישט שעכטן יענע טאג, even though ער האלט דאך מען דארף עס שעכטן, דברי ר' מאיר, היות ס'האט א חיוב צו שעכטן טארסטו עס נישט שעכטן די זעלבע טאג ווי די מאמע. מ'וועט זען די נעקסטע פרק פארוואס הייסט עס אותו ואת בנו, אז מ'רעדט וועגן די מאמע, פארוואס רופט מען עס אותו, א לשון די פסוק זאגט אותו ואת בנו, אבער אויף דעם איז דא א גאנצע פרק. וחכמים אומרים, די חכמים זאגן אפילו א ניין חדשים'דיגע טראגעדיגע בהמה, שחיטת אמו מטהרתו, אפילו it's fully developed קענסטו עס עסן אפילו אן קיין שחיטה. עיין ד' עמוד ב', רבי שמעון שזורי אומר, רבי שמעון שזורי זאגט, אבר וואס מען טרעפט inside לאחר שחיטתו איז totally שחיטה איז suspended אפילו בן חמש שנים וחורש בשדות, א fully developed bull, ס'ארבעט שווער אין די פעלד, ס'האט כוחות, ס'קען האבן דריי, ס'קען האבן אייניקלעך, שחיטת אמו מטהרתו און מ'גייט אים קענען עסן אן קיין שחיטה, א בן פקועה דארף נישט האבן קיין שחיטה. טאמער האט מען אבער נישט געשחט'ן די מאמע אזוי ווי ס'דארף צו זיין, למשל, קרעה, ער האט צוריסן די מאמע ומצא בה בן תשעה חי געטראפן די קינד fully developed, טעון שחיטה והוא שלא נשחטה אמו, גייט יעדער איינער מודה זיין, דא דארף מען שעכטן די קינד, again, די גאנצע עצה פון א בן פקועה איז. ס'ווערט מותר בשחיטת אמו. טאמער האט מען נישט גע'שחט'ן די מאמע, דארף מען זיכער שעכטן די קינד, ער האט נישט די היתר פון דעם וואס מ'האט גע'שחט'ן די מאמע. אמר רבי אלעזר אמר רבי אושעיא, לא הלכו בו אלא על עסקי השחיטה בלבד. די חכמים האבן זענען נישט געגאנגען דא לקולא ביי די עובר אז ס'ווערט בטל לגבי אמו, נאר לגבי שחיטה אליינס אז די ולד איז מותר אפילו אן קיין שחיטה, ביי אלע אנדערע דינים זענען די חכמים מודה אז א בן תשעה חי איז אזוי ווי א רעגולער בהמה און he does not have any benefit ווייל מ'האט גע'שחט'ן די מאמע. סאו למעוטי מאי וואס ווילסטו ארויסנעמען? זאגסט אז ס'איז אזוי ווי א עובר א רעגולער בהמה? למעוטי חלבו וגידו, ממעט זיין די חלב און די גיד הנשה פון א עובר פון א ניין חדשים'דיגע עובר וואס איז fully alive וואס מ'האט גע'שחט'ן די מאמע, די גיד הנשה די חלב וועט נאך אלץ זיין אסור. זאגט די גמרא חלבו דמאי, וועמענס חלב רעדט דא רב אושעיא? אילימא חלבו דשליל, גייסטו וועלן זאגן מ'רעדט וועגן די חלב פון די קינד פון די בן פקועה נאכן שעכטן, וויאזוי קען רב אושעיא זאגן די חכמים זענען מודה אז די חלב אין די גיד הנשה איז אסור? מיפלג פליגי, מ'וועט זעהן ווייטער אין די גמרא, ער אליינס רב אושעיא אליינס זאגט אז ס'איז א מחלוקת פון תנאים, סאו פאר מ'גייט ווייטער, רש"י איז דא מעורר, באמת איז פשוט, ס'איז יעצט ביינאכט די יארצייט, מ'האט דערמאנט דוד בן ישי, אבער יעצט איז די יארצייט פון רש"י הקדוש, יעצט ביינאכט איז רש"י'ס יארצייט, אז רש"י זאגט אז מ'רעדט דא, ס'איז פשוט אז מ'רעדט דא וועגן די שליל, מ'רעדט נישט וועגן די מאמע, מ'רעדט וועגן די בן פקועה, סאו אויב אזוי וואס פרעגט די גמרא חלב דמאי, it's very obvious וועגן וועם מ'רעדט. סאו נאך מער, די גמרא ווייטער גייט ברענגען א איין א אנדערע צד אז די שמועס איז דא וועגן די חלב און די גיד הנשה, עס איז זיכער אז נישט דא איז געווען די מחלוקת פון ר' מאיר און רבי יהודה, עס איז בכלל נישט אונזער סוגיא, שרייבט רש"י אז עס איז אריינגעפאלן דא בטעות, די גאנצע פאר שורות איז אריינגעפאלן בטעות, מ'וועט זען ווייטער די גמרא דף צדיק ב' עמוד ב' רעדט מען שוין דארט וועגן דעם באריכות, און בטעות האט מען עפעס געקאפיט און געפעיסט דא נישט אויפן פלאץ און רש"י שרייבט ולא יש חכם אשר ישיבנו על כנו. ס'איז נישטא קיין שום חכם וואס קען עס צוריק לייגן, וואס קען עס פארענטפערן דא אויפן פלאץ, it's totally out of location, ס'איז אריינגעפאלן דא בטעות. אינטערעסאנט, דא אויף קרעסטוויו האט געוואוינט א איד ר' מענדל וואקסמאן, א ברודער פון ר' אפרים וואקסמאן, ער האט געשריבן אסאך פון די ארטסקרול גמרות, און בפרט די ירושלמי איז ער האט ער זייער שטארק, ער איז געווען זייער פון די main שרייבערס פון ירושלמי, האט געזאגט אין ירושלמי איז זייער זייער common אז מ'זאל טרעפן טעותים, copy paste פון אנדערע גמרות וואס זענען אריינגעפאלן דא, זאגט א מענטש וואס לערנט ירושלמי די ערשטע מאל, ער איז נישט קיין בקי אין ירושלמי, ער וועט זאגן ער וועט זיך מוטשענען וואכן לאנג צו פארשטיין פשט, ער וועט אויפקומען מיט גוטע פשעטלעך ס'זאל שטימען, אבער ער וועט זען אזוי ווי ער וועט זען ווייטער אין די גמרא פון ירושלמי וועט ער זען אז עס איז געפאלן א טעות און ס'פעלט נישט אויס די גאנצע פשט ווייל ס'איז פשוט א טעות א simple mistake. די פארשמועסט דאס צו אז רש"י הקדוש איז יארצייט, אונז האבן נישט קיין השגה אפילו די קדושה פון איין רש"י, to bring out the point, ס'איז לעצטנס מ'האט געטראפן א קמיע פון די ט"ז פון די טורי זהב, א נארמאלע מענטש, כ'מיין רוב מענטשן וואלטן עס לכאורה נישט אויפגעמאכט, פרעגסט א ערליכע איד מסתמא וועט ער זאגן עס איז נישט אויפצומאכן, אבער איינער האט זיך נישט געקענט איינהאלטן, ער האט עס יא אויפגעמאכט, איז געשטאנען דארטן בזה הלשון, אני דוד בן שמואל הלוי, מוסר לחולה זה לרפואתו, זכות של תוספות זה, ער געבט איבער פאר דער חולה די זכות פון דער תוספות שעמלתי בה, עד כאן, ער געבט אוועק די זכות פון דעם וואס ער האט זיך געפלאגט אויף א תוספות, ער שרייבט נישט דער חידוש וואס איך האב מחדש געווען, עפעס א גרויסע מצוה וואס איך האב געטון, ער געבט אוועק די זכות עמלות פאר א חולה ער זאל האבן א רפואה, א קמיע! so imagine ווען עס קומט אן שווער צו קומען לערנען ביינאכט, און איינער שטרענגט זיך אן, ס'איז ריכטיגע עמלות בתורה, לכאורה קען מען אויפטון ישועות, קען מען פועל'ן ישועות, קומטס און טרייטס, ווי שווער עס איז, לכאורה גרעסער די שכר. דאס איז פשוט, אבער על גבול רוחניות, די חלק שבו, א חידוש פון א זאך, עמלות וואס האט זיך געמוטשעט אויף א תוספות, נישט געשריבן קיין שום אזעלכע הייליגע ספרים, דאס דאס האט ער נישט אוועקגעגעבן, די עמלות אין א תוספות, so imagine וואס ליגט אין א רש"י אליינס. על כל פנים, so די תניא האבן געלערנט אין א ברייתא, די גיד הנשה נוהג בשליל, די איסור גיד הנשה גייט אן ביי א עובר, וחלבו אסור, די חלב איז אסור, דברי ר' מאיר. רבי יהודה אומר, אינו נוהג בשליל, די גיד הנשה איז נישט נוגע ביי א שליל, ביי א בן פקועה, וחלבו מותר, די חלב איז מותר. ואמר רבי אלעזר אמר רבי אושעיא, מחלוקת בבן תשעה, די גאנצע שמועס פון די חלב און גיד הנשה פון א בן פקועה איז ביי א full fledged, fully developed ניין חדשים'דיגע בן פקועה וואס מ'האט געטראפן חי אין די מאמע'ס בויך נאכדעם וואס מ'האט עס גע'שחט'ן. והלך ר' מאיר לשיטתו ורבי יהודה לשיטתו, די ר' מאיר גייט מיט זיין שיטה פון די פריערדיגע משנה, רבי יהודה די חכמים פון אונזער משנה. ר' מאיר האלט אז א בן תשעה חי איז אזוי ווי א רעגולער בהמה און ממילא דארף מען עס שעכטן, ממילא זאגט ער די חלב און די גיד איז אסור אזוי ווי א רעגולער בהמה, even though מ'האט עס ארויסגענומען לאחר שחיטת אמו, ס'איז א separate בהמה דארף מען עס שעכטן. רבי יהודה האלט די גאנצע עובר ממעי אמו אפילו א fully developed ניין חדשים'דיגע קינד הייסט נישט קיין בהמה פאר זיך, אויב אזוי איז די שחיטת אמו איז עס יא מותר, אויב אזוי איז די חלב און די גידים, די גיד הנשה, אויכעט מותר בשחיטת אמו. אויב אזוי קען דאס נישט זיין פשט אין רבי אושעיא אז די חכמים which is רבי יהודה זאלן מודה זיין די חלב און די גיד פון א developed ניין חדשים'דיגע בן פקועה זאל זיין אסור. אלא נאר וואס דען, רב אושעיא קומט ממעט זיין חלבו פון די גיד, די חלב פון די גיד הנשה, אין other words, די פעטס וואס קומט מיט צוזאמען מיט די גיד הנשה, און ער לערנט אונז אז יעדער איז מודה די חלב איז מותר, דאס הייסט נישט קיין real חלב וואס די תורה האט גע'אסר'ט, so לויט די הסבר האט רב אושעיא בכלל נישט גערעדט וועגן א בן פקועה וועגן א עובר, קען נישט ממעט זיין קיין שום אבר פון א עובר פון מן ההיתר אוועק צו זאגן אז ס'איז אסור ווייל די פסוק זאגט וכל בבהמה תאכלו anything וואס ליגט אינעווייניג פון די בן פקועה מעג מען עסן, נאר וואס דען רב אושעיא רעדט דא וועגן די גיד הנשה און ער וויל זאגן ער איז ממעט פון די איסור די שומן די פעטס וואס איז connected צו די גיד הנשה. אבער ס'קען נישט זיין, ווייל מיפלג פליגי, דאס איז א מחלוקת תנאים. דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, גיד הנשה מחטט אחריו בכל מקום שהוא, ער דארף אראפקראצן וויפיל ס'איז דא דארט אין די פעטס, scrape it down to the bone, וחותך שמנו מעיקרו, רייס ארויס, שנייד ארויס די גאנצע פעטס פון די גיד הנשה ביז צו די שורש, including די וואס איז איינגעזאפט אין די פלייש, דברי ר' מאיר. רבי יהודה אומר נע, גם אם השופי, peel off די upper layer, די חלב וואס ליגט אונטער דעם איז נישט קיין פראבלעם. קומט אויס ר' מאיר און ר' יהודה טענה'ן זיך נישט אין דעם, נאר וועלכע חלק פון די חלב פון די גיד איז אסור באכילה, אבער יעדע איינער איז מודה אז א certain חלק איז זיכער אסור. so האט זיכער נישט ר' אושעיא געזאגט אז כ'ממעט די חלב פון די גיד הנשה אז ס'איז נישט אסור at all. אלא איתמר הכי, מ'גייט אים זאגן אז אזוי איז פשט. אמר ר' אלעזר אמר ר' אושעיא, לא הלכו בו, די חכמים זענען נישט געגאנגען ביי א עובר וואס איז ניין חדשים מיקל צו זיין צו זאגן אז ס'איז א חלק פון די מאמע, אלא על עסקי אכילה בלבד, נאר לגבי עסן, אז מ'מעג עס עסן אן שחיטה אליינס, אבער די חלב איז מותר, די גיד איז מותר, אבער אלע אנדערע זאכן האט עס א דין ווי א fully developed בהמה. פרעגט די גמרא לגבי וועלכע הלכה רעדסטו וועגן, ער מיינט צו זאגן למעוטי רובו אז אויב איינער וואוינט מיט די בהמה איז ער חייב מיתה, וחורש בו אויב ער מישט צוויי breeds גייט ער זיין חייב מלקות בשור ובחמור יחדיו, even though עס איז נישט קיין fully developed בהמה איז עס considered אזוי, פארדעם איז עס considered א developed בהמה, עס איז considered א full fledged בהמה. אמר רבי שמעון בן לקיש, לדברי המתיר בחלבו, לויט רבי יהודה וואס זאגט אז די חלב פון א עובר בן תשעה חדשים וואס לעבט איז מותר, איז מתיר בדמו איז די בלוט אויך מותר, און לדברי האוסר לויט רבי מאיר וואס אסר'ט בחלבו, אוסר בדמו, איז די בלוט אויך אסור, ווייל חלב און דם זענען איין דין. רבי יוחנן אמר אף לדברי המתיר, אפילו לויט רבי יהודה וואס איז מתיר בחלבו, אוסר בדמו, בלוט גייט זיין אסור. איתיביה רבי יוחנן לרבי שמעון בן לקיש, אין די משנה האט מען געלערנט אז איינער שעכט א בהמה, ער טרעפט דארטן א עובר inside פון אכט חדשים לעבעדיג אדער טויט אדער א ניין חדשים'דיגע עובר וואס איז טויט, קורעו, קען ער אויפרייסן זיין אויפצורייסן די טויטע בהמה אן קיין שחיטה, ומוציא את דמו, נעם נאר ארויס זיין בלוט. זעהן מיר אפילו א בן שמונה אדער א בן תשעה מת, די חלב איז מותר לויט יעדע איינער, מיט דעם אלעם איז די בלוט אסור. אויב אזוי איז פשט אז די תנא וואס מתיר די חלב פון א בן תשעה חי איז מודה די בלוט איז אסור. אמר רבי זירא ווען ריש לקיש זאגט אז רבי יהודה איז מתיר בדמו מיינט ער נישט fully מותר צו עסן, נאר לומר אז שאין עונש כרת. רבי יהודה זאגט אז א בן תשעה חי האט נישט קיין דין אזוי ווי א בריה פאר זיך, קומט אויס די בלוט הייסט נישט קיין דם הנפש. ס'דא א חילוק צווישן דם הנפש און דם התמצית. דם הנפש מיינט די ערשטע second ווען מ'שחט א בהמה איז like א surge פון בלוט וואס pulse ט אוועק און שיסט ארויס מיט א כח, עס spurts out. דאס הייסט דם הנפש, מיט דעם שטארבט די בהמה. נאכדעם איז דא דם התמצית, עס רינט און רינט און רינט און רינט until it's completely dry. אבער זיכער מודה לויט יעדע איינער אז ס'איז אסור צו עסן די בלוט, ס'איז נישט ווייניגער ווי רעגולער בלוט וואס איז אסור אלס א לא תעשה מן התורה. זאגט די גמרא למאן קאמרת, לויט וועלכע תנא זאגט דא ריש לקיש רבי זירא אז ס'איז נישטא אין די דם תשעה א עונש כרת? לכאורה לרבי יהודה, איז וויל ער זאגן לויט רבי יהודה וואס ער איז די תנא וואס איז מתיר די חלב פון די עובר, אבער לכאורה לא יהא אלא דם התמצית, זאל עס דאך זיין אזוי ווי א רעגולער דם התמצית די בלוט וואס רינט ארויס נאך די שחיטה פון א רעגולער בהמה וואס נאך אלץ דא א איסור כרת. דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא דם התמצית בעזרה איז דא א לא תעשה אבער ס'איז נישט דא קיין איסור כרת. רבי יהודה אומר אונזער רבי יהודה רבי יהודה זאגט אז אפילו די דם התמצית איז אויכעט ביהי כרת. אויב אזוי היות רבי יהודה האלט אז דם התמצית איז מחייב אויף דעם כרת וואלט ער געדארפט האלטן די זעלבע זאך זאל זיין ביי די בלוט פון א בן תשעה חי וואס איז געווען אינעווייניג even though די שליל איז האט נישט קיין נפש אבער על כל פנים ס'איז דם התמצית אויף דעם זאל מען זיין חייב כרת. תרגמא רב יוסף בריה דרב סלא חסידא קמיה דרב פפא, די reason פארוואס רבי יהודה איז מחייב כרת אויף דם התמצית איז, דאית ליה לרבי יהודה, רבי יהודה דרש'נט דם וכל דם, ס'דא א עקסטרע ווארט כל, איז מרבה די איסור כרת ביי בלוט, אז אפילו דם התמצית, און מיר זעהן אין א ברייתא איז אויך דא די איסור כרת, פארוואס ווייל איך האב צוגעגליכן דם התמצית צו דם הנפש, און ממילא כל היכא דמחייב אדם הנפש, אויב ביסט חייב אויף די רעגולער בלוט ביי א fully developed שטייענדיגע בהמה ביסטו מחייב אויף די דם הנפש, דעמאלסט מחייב אלס א היקש אויכעט א דם התמצית אפילו אויף די צווייטע level פון בלוט. אבער וכל היכא דלא מחייב אדם הנפש, ביי א עובר וואס האט נישט קיין דם הנפש, ווייל ס'נישט שייך מ'דארף עס אפילו נישט שעכטן, אויב אזוי לא מחייב אדם התמצית וועט מען אויך נישט זיין חייב אויף קיין שום בלוט, ס'איז דא א איסור פון א לאו, אבער קיין איסור כרת וועט נישט זיין. איבעיא להו, האבן א ישיבה געפרעגט א שאלה, מהו לפדות בבן פקועה, אונז ווייסט מען דארף מאכן א פדיון פטר חמור, דארף אויסלייזן א בהמה, וויאזוי לייזט מען עס אויס? מיט א שה. קען מען דאס נוצן? קען מען נוצן די בן פקועה אלץ payment אדער נישט? איז רש"י מסביר וואס איז די שאלה, בעצם קען מען אויסלייזן א חמור מיט יעדע דבר שבממון, קענסט געבן א זייגער, קענסט געבן א קאר, קענסט געבן anything, וואס איז וואס איז די הוה אמינא אז די בן פקועה זאל נישט ארבעטן? זאגט רש"י די כלל איז אזוי, אויב דו נוצט א שעפעלע, איז אפילו אויב די חמור איז ווערט הונדרעט דאלער, די שעפעלע איז ווערט א דאלער, no problem. אויב דו נוצט anything else דארף עס זיין equal value צו די חמור וואס דו האסט אויסגעלייזט. איז די שאלה יעצט, די בן פקועה, do we look at it אזוי ווי ס'איז א שעפעלע ממילא even though it's worth a dollar קען ער אויסלייזן די חמור, אדער איז כאילו א זייגער ממילא דארף עס האבן equal value צו די חמור. סאו. ניין. פדיון פטר חמור מוז נישט זיין. תפדה בשה, מ'לערנט ארויס פון פסוקים אז אפילו מיט זיינע מ'האט די option. אבער מ'לערנט ארויס פון פסוקים אז מ'קען ניצן אלעס. סאו מהו לפדות בבן פקועה, קען מען דאס ניצן אדער נישט? זאגט די גמרא, אליבא דר' מאיר לא תיבעי לך, לויט ר' מאיר איז בכלל נישט קיין שאלה, דכיון דאמר טעון שחיטה, ר' מאיר האלט אז אפילו א בן פקועה דארף מען שעכטן, אז מ'דארף נישט שעכטן, same מעלה איז א רעגולער שעפעלע קענסטו עס זיכער ניצן. אויב מ'דארף עס שעכטן פשט ס'איז א רעגולער בהמה. כי תיבעי לך, לויט וועם דען איז די שאלה? אליבא דרבנן וואס דינגען זיך מיט ר' מאיר, דאמרי וואס זיי זאגן שחיטת אמו מטהרתו אז שעכטן די מאמע איז וואס איז מטהר מ'דארף עס נישט שעכטן אליינס, איז די ספק מאי, כיוון דאמרי שחיטת אמו מטהרתו, אויב די שעכטן מאכט עס כשר כבישרא בדקילה איז אזוי ווי רעגולער פלייש, אזוי ווי געשאכטענע פלייש וואס מ'קען נישט נוצן נאר פאר די proper value, או דילמא כיוון דרהיט ואזיל ורהיט ואתי, מ'זעט ער שפאצירט אהין און אהער, ער walk ט ארום ווי he's doing exercise, שה קרינן ביה הייסט עס א שעפעלע ממילא קען מען עס יא נוצן פאר פטר חמור. עס זאגט די גמרא ס'איז א מחלוקת אמוראים, מר זוטרא אמר אין פודין מ'קען דאס נישט נוצן, רב אשי אמר פודין מ'קען עס יא נוצן. אמר ליה רב אשי למר זוטרא מאי דעתך, פארוואס האלטסט וואס וואס איז דיין שיטה? again מר זוטרא האלט מ'קען עס נישט נוצן, רב אשי האלט מ'קען עס יא נוצן, האט רב אשי געפרעגט מר זוטרא פארוואס האלטסטו אז מ'קען עס נישט נוצן, דגמרי שה שה מפסחים, מ'לערנט ארויס שטייט ביי קרבן פסח שה תמים זכר בן שנה יהיה לכם, און ביי פטר חמור שטייט וכל פטר חמור תפדה בשה, סאו מ'לערנט ארויס פון שה שה פון פסחים אז אזוי ווי א בן פקועה איז פסול פאר קרבן פסח ווייל ס'שטייט כי יולד שור או כשב או כי יולד קען מען נוצן פאר קרבן ירצה לקרבן, אויב אזוי דאס הייסט נישט געבוירן געווארן, ס'איז נישט געבוירן געווארן די רעגולער וועג, הייסט עס נישט כאילו ס'איז געבוירן געווארן, אויב אזוי אי מה להלן אויב דו זאגסט מ'נעמט עס ארויס פון קרבן פסח, דארף מען זאל עס האבן אלע אנדערע mandatory rules וואס איז דא ביי קרבן פסח, זאל עס זיין זכר, ס'זאל דארפן זיין תמים אן קיין מום, ובן שנה דווקא א יאר אלט, אף כאן ביי די פטר חמור זאל מען אויך זאגן זכר, תמים, ובן שנה, פארוואס לערנט עס די משנה אין בכורות קען אויסלייזן מיט א שעפעלע, א זכר, א נקבה, א קליינע, א גרויסע, א גאנצע, א בעל מום, אויב דו לערנסט ארויס פון קרבן פסח זאל עס האבן אלע rules. די גמרא אויף דעם האט מר זוטרא געענטפערט ווייל תפדה תפדה ריבה שטייט צוויי מאל די ווארט תפדה, ביי פטר חמור קומט עס מרבה צו זיין אפילו א שעפעלע וואס האט נישט די אלע תנאים וואס איז דא ביי קרבן פסח qualifies פאר פדיון. פרעגט די גמרא אי תפדה תפדה ריבה אפילו כל מילי נמי וואלט אפילו א בן פקועה אויך געדארפט ארבעטן, אויף דעם ענטפערט ער אם כן אויב אזוי שה שה מאי אהני ליה וואס האסטו פון די גזירה שווה פון שה שה פון שה שה איך מוז עפעס מרבה זיין okay ס'דארף נישט זיין קיין זכר ס'דארף נישט זיין קיין תמים בן שנה אבער א בן פקועה איז not gonna qualify ווייל ער הייסט אזוי ווי ער איז שוין געשאכטן ס'איז נישט כי יולד. פרשת דברים האט משה רבינו גע'מוסר'ט כלל ישראל און במשך די צווישן די דרשה האט ער דערמאנט די חטא המרגלים שטייט דארטן די אידן האבן געפרעגט פון משה רבינו לאמיר שיקן spies שטייט אין פסוק וייטב בעיני הדבר משה רבינו זאגט איך האב מסכים געווען I approved it און ער האט געשיקט די מרגלים, שטייט אבער דערמאנט וייטב בעיני הדבר. לכאורה פרעגט די שפת אמת, פארוואס האט ער געדארפט דערמאנען דא מיטן די מוסר וייטב בעיני הדבר? די עיקר איז זיי האבן געזינדיגט מיט שיקן די מרגלים, און אויף דעם האט ער זיי יעצט גע'מוסר'ט, וואס וואס דארף ער צולייגן that it was with his approval? ווייל משה רבינו האט אונז געוואלט ווייזן די גרויסע כח פון א עבירה. בעצם משה רבינו הקדוש והטהור וואלט נישט געדארפט מסכים זיין צו שיקן מרגלים, ער האט דאך יא געוואוסט וואס איז גוט, ער האט געוואוסט ס'איז אקעגן די רצון השם, פארוואס האט ער מסכים געווען? נאר מ'האט גערעדט פון א עבירה. ווען די מרגלים, די מענטשן האבן געזאגט לאמיר שיקן די מרגלים, איז כאילו געווען א פגם ביי משה רבינו אז ער האט שוין נישט געפילט, האט פארלוירן די איידלקייט, די עדינות, די sensitivity, אז דאס איז נגד רצון השם. ווען מען הערט זאכן פון א עבירה האט עס א השפעה אויף א מענטש. דאס איז א געוואלדיגע, רבי דוד שמואל האט געזאגט, ס'איז א געוואלדיגע מוסר השכל פאר אונז. אמאל טראכט מען, כ'וועל אויסהערן די פאדקעסט, כ'וועל אויסהערן פון די פרייער, פון די גוי, וואס קען מיך עפעס שוין נישט שאטן, איך בין comfortable מיט מיין אידישקייט, ס'וועט מיר גארנישט שאטן. א שמועה פון א דבר קל האט א השפעה אויף א מענטש, מען קען זיך איינרעדן אז מ'איז protected, אבער קוק, דער גרויסער משה רבינו להבדיל האט אויך געהאט א השפעה אז ס'האט אים געשאדט, און ער האט מסביר און ער האט נישט געפילט אז ס'איז שלעכט, פארדעם האט ער דערמאנט נאכאמאל ווען ער האט זיי גע'מוסר'ט, וייטב בעיני, איך האב מסכים געווען, ס'האט מיך געשאדט, איך האב טאקע נישט געפילט, אבער מ'דארף תשובה טון אויף דעם, לאמיר זיין careful און זוכה זיין צו אלע גוטע זאכן.